Ai, sathi khan, aji moi etu video tu banabole thaka nai. Hoile bi etu kunba NX 200 na thakishe koile, nahoile lobole thakishe koile, etu problem kiba kibi choto moto etu face kurile bia hobo koina moi etu na video banai dia ase. Etu ekta duita point moi koi dibo. Etu NX 200 tu bishi bhag tai heat bishi thaka para nut etu na, etu tu itya dhila hoi jai. Etu ek din mara time te tu etu tu giribo nishina bi hoi jai. Etu kiba na kurishe koile, tight na dishe koile, etu tu harabole pakka ase. To etu para Elki la screw thakibo lage, moi dikhai dibo. Elki la screw tu etu ase, ekta etu yate tight kuribo la na, etu lage. Hoile bi etu tu apun khan eni nijor para na, para tak tu etu khuli kena hacksaw blade para yate half half na enika kati hali di kena normal screw etu use kuribo la banai le etu bhal hobo. Aro etu tu shop te eni easy para pai jabo. Ajikali etu new model gari thaka manu la hat te bi etu bishi bhag etu nishina use kuri thake. Tai khan la te para lobo pare, nahoile shop te set para lobo lagibo. Etu 500, 400 enka thakibo naki. Aro etu M etu na, etu enika enika kusho moi itya yate chewing gum chipkai kena ase. Oi, etu kena ase, etu para nahile, nahoile enika enika dabaishe koile up down kuri thake, yate olop gap thake na. Yate khuri patla loi kena etu thik para tight dibo lage. Thik para tight na, nahilibo la enka dibo lage. Nahoishe koile etu para bi M ulta pulta kuri thake. Aro milaile bi itya hil jai. Aro etu yate enika enika kura time te itya nahile na. Enika enika kura time te left right hilshe koile etu yate bhitor te etu moi itya na dikhai etu chotu wala na. Oi, etu la. Etu para thik para tight dibo lage. Etu tight na dishe koile etu para left right hil kena mari thakile bi nalagibo. Ulta pulta hoi jai. Aro yate etu sabse main na, utu dikhi ase na, nut etu bhitor te thaka sticker osor te. Etu bi, etu tu tight dibole bi iman compulsory bi nahoile bi etu loose hoi kena girishe koile etu load bi nakhabo sticker na. Etu para etu bi sabo lage, kunba kunba time te tight dibo lage. Iman tight nadibi hoile bi olop solop tu tight dibo lage. Aro etu notun la time te na, etu adha adha tu etu ready para kiba kuri dibi. Half tak ke rakhi dibi. Nahoile etu lamba thake aro apni milabo pare. Hoile bi etu na, etu bishi yate para bishi uthai kena bi maribo pare. Etu notun loise koile NX 200 tu kiman kiman loile bi down hoi thakibo de, sure. Aro etu kiman up kuri kena rakhibo, etu harabole chances thake. Aro loha etu original loha nahoi. Etu custom nishina ase. Etu tu bishi uthai kena rakhishe koile etu free para khela time te bhangi bhangi jai. Aro etu harai bi harai jai giri kena. Aro etu giri kena haraishe koile full set lobo lagibo. Utu aro etu niche na 1500 tinka jabo. Etu para apun khan la poisa loss kuri dibole mon nai. Etu para moi ni video enka banai di ase. Aro etu main aro last na, kitiaba apun khan oil hali kena mara time te barrel khali khali namaribi de. Aro yate etu pump washer ekta thake, white plastic la ase, etu bhangibole bishi sosta ase. Barrel khali marishe koile etu tai heat para jai kena mari thaka para etu tu bhangi thake. Etu para etu bi janibi. Aro moi pump tu kitiaba khulishe koile etu bi dikhai dibo kinka ase. Etu nitro piston tu la sat attach kuri kena thake na, etu bi dikhai dibo. To aji tu iman tak moi apun khan ke bi jani bole mon thaka para banai dia la ase, nahole kunba tu jani thakibo, jani thaka manu tu eku nahoi, hoile bi najana manu nimite na moi etu enka banai dia ase de. Cho, thanks.